Ambo kok bisa berubah suara aja speaker tadi? Nyo ado lo caro, Cik. Waalaikumsalam, Cik. Pak dakek sia lai. Dak buah sia, Rajon. Pungkang se lah, pungkang se dak kareh. Tarimo kasih banyak dunsanak yang lah hadir. Jan lupo untuak share dunsanak yo, jan lupo share-nyo. Yang lah nonton, jan lupo share-nyo. Oh iyo, lupo wak, kito buka acara wak dulu dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baa sanak, lai mantap? Lah basuak nasi tu, bismillah. Alah, alah. Iyo lah lupo wak. Bogor hadir, salam ka Uni tukang dendang, cie sanak, mantap mic. Mantap mic pas, barasiah suaro Uni tu tadanganyo. Onde, iyo Uni tu sajak lamo suaro rancak lai nah. Sajak dari lahia dah. Bang Cepi, mantap. Pekanbaru hadir, onde labiah hadir urang sudah lah. Jan lupo share-nyo dunsanak yo, share, like, dan komen. Ikuti halaman Rio Anggara WB. Pak Pandeka Kuciang lah ado, Pak Ciko lah nonton, lah nonton jak dari kito mulai tadi. Mantap, kisah taruih kecek Sam Datuak Rajo Intan. Jan lupo untuak share-nyo Bang Datuak Rajo Intan. Arnani alah share, urangnyo pun rancak kecek Bang Arnani. Jadi kito lah cukuik sadoalahnyo, alah tibo Intan, Debi, Caca, dan Kak Welta. Personil lah datang sadoalahnyo, kito ado persembahan spesial untuak sanak sadonyo malam kini ko yo. Oyak sampai pagi, ya. Kalau sampai pagi, batambah ambo saketek dah. Saweran. Assalamualaikum, salam dari Lampung sanak, Rahma Fitrisia. Waalaikumsalam, Uni Rahma. Selamat malam dari Pelabuhan Ratu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Wir, lambuiklah tangan Bang Wir tu ah, kecek Anissa Radita. Lah ado urang yang kenal samo Bang Wir. Anissa, salamaik malam, Anissa. Salam baliak kecek Bang Wir. Dede, tarimo kasih banyak lah share. Riko Sepriano, urang Sikumbang, Lubuak Aluang hadir, share ka grup Persatuan Anak Lubuak Aluang sanak. Mantap, tarimo kasih banyak yang lah share. Syarat request itunyo cuman share, ikuti, share, ikuti, share, ikuti, dan like. Ha, itu yang paralu bana syaratnyo. Bahwa kalau mantap, mano jempolnyo sabanyak mungkin tu sanak yo. Ha, buliah kito lanjutkan acara lai. Request dunsanak apo katiko mic di awak, bisa bacoan requestnyo sanak yo. Ingek pas awak lah di awak mic, bisa open request tu. Jadi apo ke request dunsanak bisa awak bawaan. Bisa awak bacokan. Balimpik suaronyo Bang Rio, kecek Mulyadi. Balimpik Bang, mungkin dek mic nah Bang. Mic-nyo kanai. Bubuah Papua hadir sanak, Jeffrey Land. Salamaik malam Bang Jeffrey. Perawang hadir. Willy Pasni, Dumai hadir. Tolong sampaikan salam ka Perwata Group, ciek sanak. Alah awak sampaian sanak yo, Perwata Group. Share lah ka Perwata Group tu sanak. Mudiak Arau ciek sanak. Jadi Mudiak Arau ciek sanak, iko urang ko lah share Arnani Air, yang lah share bisa awak bawaan request-annyo deh. Mintak lagu Kasiah Alun Sampai ciek Bang. John Fakiah, Rio ma alamat tukang saluang jo tukang dendang ko, suaronyo tukang dendangnyo sabana mantap. Kalau ado dunsanak yang ingin maundang untuk acara baralek grup kami ko, kami siap untuk datang. Kapan pun dan di mana pun. Duri hadir, Duri Riau hadir, Bojong Gede hadir. Jadi dunsanak yang ingin bagabuang ka grup WA bisa, grup klik di linknyo deh, ado link di sinan. Malang Jawa Timur hadir, salamaik malam untuk urang Malang. Jadi kalau ado dunsanak yang ingin maundang kami acara baralek, kami siap untuk mahadiri acara dunsanak. Karano kami alah lengkap, alah ado tukang saluang kami alah padek, tukang dendang kami pun alah padek pulo, tukang gandang ambo lai, dan MC-nyo ambo paliang santiang mangecek se. Batang Sutiah batikam ciek Dario kecek Han Han. Jadi untuk dunsanak yang ingin request, share dulu, ikuti halaman Rio ko. Langsung kami bawaan request-annyo, oke? Jadi tadi lah ado yang request dari Bang sia tadi tu? Tolong mamanyo tadi ko. Ayo Mudiak Arau tadi. Rantau Parapat hadir, mintak lagu ciek sanak. Merak Bangkahuni. Oke, sip, Merak Bangkahuni. Merak Bangkahuni beko awak manyanyi. Tanang, awak dia musik eh. Awak pandai. Salam malam, Bang. Salamaik malam, Bang Rio. Mintak lagu Mainta laubuak sawo, Bang. Awak jaleh-jaleh tulis, Bang Dika, yo, dak pandai awak baco kalau macam tu, Bang. Cinto indak basayok, ciek sanak. Mantap ko sanak. Ah, lah nah, jadi request alah takana requestan urang tadi. Suntiang Patah Batikam. Ah, kito bawaan itu dulu. Jadi ado ampek kalau dak salah yo. Yang lah share, yang lah share awak bacoan yo, kayak Bang Atrizal Nafitra ko lah share ko. Bang Dika alun lai, Banduang Anak Sirukam. Ah, ko Heri Kurnia, Banduang Anak Sirukam hadir. Salamaik malam untuk urang Sirukam. Parung Bogor hadir. Oke, kito lanjut acara lai. Mutiarau yang lagu goyang kito mulai dulu, beko klasik di penghujung acara, oke? Buliah nak biang nangih-nangih urang rantau ko nak? Belum selesai tugas Apak lagi, Rio. Masih ada lagi, kecek Pak Rindu Alam Indah. Baa Pak Rindu Alam Indah ko, Pak Rai namo e ko. Dari patang lah kami tunggu, sampai kini masih menunggu Pak Rai. Salamaik malam untuk Pak Rai. Dika mintak lubuak sawo. Parung Bogor, Pariaman, Tangerang hadir dah, hoyak dah. Mantap, mantap. Oke, kito mulai requestan urang tadi ado limo. Ah, kami buat yang limo dulu, beko kalau lah di awak, mic liak buliah request dunsanak liak yo. Oke, kito mulai. denai, oi macam iko, haram den namuah ka maiyokan, oi nan kanduang lalai, oi maiyokan. Kali aluih buaian laju, bungo tagelek di dalam bulan, onde uda oi lalai, oi, duonyo. Pitih abih galeh tak laku, badan talalai lah di surian, onde uda oi lalai, oi di surian. Oi, mandaki jalan, oi, bukik tinggi, oi, pai raun dah kito baduo, onde tuan lalai, oi, kito baduo. Oi, dapek bana kandak di hati, ai indak dapek bajanyo kito, oi, rang kampuang, oi, lalai, oi, bajanyo kito. Namuah bana denai gubalo, itiak di dalam pai kandang urang, onde kanduang lalai, oi, oi kandang urang. Oi, namuah bana denai mambao, kanduang di dalam pai tang den tuan lalai, oi, oi tangan urang. Yolah, tinggilah bukik alah dandaki, alulah dalam kalau bagalo, onde kanduang oi, iyo kalau bagalo. Padang Panjang, sia pai jo Uda sayang, oi jo Uda sayang, alalai, oi ati den sanang. Oi nan balantiak jo Gunuang Tigo lalai, dalam daerah Padang alai. Oi baju cabiak Da, oi ati den ibo lalai, kok Gunuang Kasiah balum sampai. Ka malaun ka rimbo-rimbo, sia pai jo nan iko ande mak, oi, oi jo nan iko alalai, oi karam den dinyo. Oi nan api-api saribu satu neda, oi nan bamerek muko balakang. Piliah dek Uda, ma nan katuju neda, ado nan ketek, ado nan gadang. Ka maraun ka Padang Panjang, jo sia pai jo Uda sayang ande, jo Uda sayang. Bialah denai, oi ka Singkarak Da, oi pai raun kito baduo. Oi dari jauah Da, nan kanduang lah galak neda, apolah mukasuik sabananyo. Ka maraun ka Bukiktinggi, jo sia pai jo nan kini ande mak. Oi jo nan kini lalai, oi, oi dima-dimanyo. Ai Bukiktinggi lai tanah nan gadang di, tanah janjang 40. Sakik sagadang lai abih jo bayan di, sakik baraso ka mambunuah. Ka maraun bilo pai bisa pagi onai lai. Pagi. Ai apuang-apuang Siti jo Lawi lalai, tamparan dari gudang garam. Untuang dek kami di bali mawanyi lalai, di mata sangkuik sinan malam. Ka maraun bilo pai indak yo lah bisa pagi. Ai, baa dunsanak, lai mantap. Kalau mantap, mana jempolnya? Baru 500 baru, ha. Baa dak naiak-naiak ko. Salamaik malam untuak Anisa. Salamaik datang di channel Rio Anggara WB. Jadi, kalau ado dunsanak yang ingin ma-request, bisa lansuang di siko. Dan bisa di WA atau di line telepon kito ado. Bara nomor HP dah, John? Baa kok manaruang amak e ko? Ah. Oh, halo? Yo. Bisa di line telepon 0823 8382 0081. Kito ulangi, di 0823 8383, 0853, 0853, 0823. 0823 8382 0081. Jadi, di line telepon 0823 8382 0081. Ah, tu nyo. Bisa lansuang telepon ka nomor itu kalau dunsanak yang ingin capek request-annyo kami bawaan. Si Singgalang Kariang dah. Adrizal Novitra alah request, alah ma-share. Di ma tampeknyo tu, sanak? Tampeknyo di Bukik Silek. Makasih banyak-banyak, Bang. Yo, samo-samo, Bang Dika. Jadi, syarat untuak bisa di line telepon. Syarat requestannyo bisa langsung telepon atau di WA dan di komen. Halo? Oh, berakhir. Alah, ado yang telepon berakhir lo kan. Lah, halo jawab. Ado yang telepon tadi lah berakhir lah. Jan lupo untuak share-nyo dunsanak yo, share, komen, dan like. Oke. Jadi namo awak Rio Anggara, yang penyanyinyo si Debi, Niwelta, Mak Tiar, Pak Magek. Bisa di situ. Jadi permintaan diri kami ciek untuak dunsanaknyo, jan ditelepon nomor awak yo, yang nomor yang awak baco ndak baa doh. Tapi kalau nomor telepon awak jan, soalnyo awak sadang live, jadi tagaduah awak dinyo. Iko lah ado yang nelpon. Halo? Alah, mati lu nyo. Sabanta se nyo miss call. Apo lagu lai? Yo, mintak lagu ciek yo, lagu Singgalang Jaya. Singgalang, Mak. Jan Sinalang, wes, Mak. Pesisir Selatan hadir, selamat malam, Pesisir Selatan. 528 penonton. Jadi syarat untuk bisa kami buat request di sana, di-share live kami dan komen dan like, ikuti halaman Rio Anggara ko biar bisa langsung kami baoan aponyo, requestannyo. Halo? Ado yang nelpon langsung lo mati, awak carito ko. Ternate hadir, selamat malam urang Ternate. Salam kenal dari Rio Anggara WB, ikuti halaman Rio Anggara WB ko deh. Lanjut awak lai, Sungai Lasi hadir, selamat malam urang Sungai Lasi, bantu share ciek dah. Yo, kecek Uni Yulia. Baru gabuang, baru lah bagiah cancang kambiang tadi tu, kok alun agiah lah agak sakali kecek Uni tu. Jadi Uni Asna Yulia, Niwelta sadang ado kini ngan Uni Asna Yulia. Cancang kambiang kandak jadi aman tu. Bantu share dulu Uni Asna, kalau nak share dak kami baoan tadi. Dan ikuti halaman Rio ko. Bukik hadir, Aldi Alfade, selamat malam. Singgalang Kariang jan lupo dah. Jadi. Halo? Mati-mati si bacarito yang nelpon ko. Indu Dua hadir, Bos. Selamat malam. Kudo basi ciek, Bang. Ado kudo basi? Di ma Bukik Sileh dah? Kami Bukik Sileh di Taratak Paneh namonyo. Yang ingin langsung menonton kamari bisa. Kami tarimo penonton kini, sampai ndak corona tu kan. Patang ko corona kami larang urang nonton. Jadi kalau ado yang ingin nonton langsung, ndak apa, kamarilah. Cuman kalau kamari, yo tolong pambali rokok kami. Yang ingin telepon ka nomor 082383820081. Di 082383820081, capek kami baoan requestannyo. Selamat malam Bang Malin Pamenan, tarimo kasih alah share. Bang Dede, tarimo kasih alah share. Bujang Marando kecek Abang Dede, jadi Bang, kami baoan. Adrizal Novitra, selamat malam. Ma jempolnyo ko sanak, ndak semangat sanak nonton, ma jempol dak nampak deh. Lai iduik, sadang iduik. Sadang iduik. Sabuk Andaleh, ciek mintak lagu ciek sanak. Deh, lai ado kudo basi Bang Rio, ndak ado doh. Kudo bendi adonyo. Arek-arek lungga-lungga ciek Bang dari Solok, Asna Manidar, selamat malam Uni Asna, bantu share dulu baru kami buat requestnyo deh. Awak dari Koto Laweh, selamat malam urang Koto Laweh. Lai tetangga awak. Selamat malam, bantu share-nyo ciek yo ni. Uda. Oh, Uni, Uda Destosen Donald, selamat malam Uda Donald. Lai badakek awak tu. Hah? Kan sambuang. Tu sambuang lai. Alek Nagari, Lek. Guno nan spot abang tu, Lek. Sabanta, Lek. Oh, dak ado doh. Tu Bang Alek tu. Salam kenal dari Sukabumi. Waalaikumsalam, urang Sukabumi. Kuah. Awak sanak lanjut kito lai. Payokumbuah hadir. Jadi, ado yang mintak Bujang Marando. Tu lah share tadi. Tu, tadi cek lai. Jempol, jempol mana jempol? Jempol mana? Cancang Kambiang cek lai. Alek Nagari, Bang. Mael lah, iko lah share tu. Alek Nagari tolong baoan ciek deh. Alek Nagari iko lah share Mak El Iwan. Tarimo kasih banyak. Iko 538, bantu share sampai 1000. Kami ado randai. Ha, personil randai sadang ado bana di sini. Ha, mana dia? Di ketua randai kami, Pak, oi. Minum kamu, Pak. Aduh, berminum kamu, Pak. Yo, ado urang batanyo, ado randai, Pak, lai, kan? Ah, lai sadang ado ketua.